Nah dagingnya jaka dibatis jaka orang tulisnya titik buruknya. Nang ini kustani saawakan. Nah sambil inya duduk kemudian inya berucap segala puji jadinya bagi Allah yang telah menyelamatkan aku dari bala yang diderita oleh kebanyakan manusia. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku dari berbagai macam ujian yang diterima kebanyakan manusia. Lalu Nabi Isa ini takjub nyamannya bapandir kayak itu, sedangkan inya ini menerima ujian justru orang banyak kada ada diuji macam ini. Kenapa justru ini mengatakan segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku dari ujian. Artinya aku diberi Allah keselamatan. Lalu kemudian ujar Nabi, ya hadza ayu syai'in minal bala arahu masrufan anka. Ujar karena modelnya kalau dipikir-pikir pertama dilihat orang potongannya susah benar hidup, kada usah nang potongan susah hidup, kada usah nang buta, nang daging guguran, nang kada berduit aja gini orang bisa ungut, nang sempurna tuh daging, nang hawas tuh mata, ungut bila kada berduit, ditambah pulang melihat kada daging macam itu guguran, mana susah hidup. Ujar Nabi Isa, ai fulan, kira-kira bala macam apa nang tertolak dari ikam sehingga kemudian behimat ikam bersyukur lawan Tuhan, sehingga kemudian ikam memuji Allah atas karunia itu. Lalu ujar lelaki tadi mengatakan, wahai Isa, ya ruhallah, wahai Isa, bujurai ulun ini mata kada melihat daging guguran, rezeki bina susah, tetapi aku justru merasa lebih beruntung daripada orang banyak. Kenapa? Ana khairun mimman lam yaj'alillahu fi qalbihi ma ja'alahu fi qalbi min ma'rifatih. Aku masih bersyukur kepada Allah karena meskipun aku ini diuji dengan banyak hal-hal yang seperti ini, tetapi aku merasa Allah memberikan di dalam hatiku cahaya ma'rifat yang mungkin ada orang lain yang kada dapat, sehingga sedikit pun sepanjang hidupku aku kada pernah mengeluh atas penyakitku ini. Maka aku merasa ini pertolongan Allah, sehingga aku apabila diuji kayak apa aja sakitnya, mulai daging ini rasa sakit, rasa nyeri sampai guguran, maka ujarnya tidak ada sedikit pun rasa sesal di hatiku nih lawan Tuhan. Kada bisa aku me'etirat itu jika bahasa kita tuh mempertanyakan kepada Allah, kada bisa. Maka aku mengerti bahwa itulah karunia yang Allah beri di hatiku, sehingga aku menyadari semua ini datang dari aku, ridho menerima itu. Nah ini jarnya yang belum tentu diterima oleh orang lain meskipun penyakitnya kada sebarat aku. Mungkin sedikit aja penyakitnya sudah behimat inya mempertanyakan lah, ya kenapa ulun kayak ini, kenapa ada, alhamdulillah sampai keadaan kayak ini Allah memberikan hati nang ridho lawan ketetapan sidin, nang ini nang ulun bersyukur kepada Tuhan. Artinya andai bala nang datang lebih ganal kira daripada ini, selama ridho tuh masih ada di hati ulun kada apa-apa juga. Maka mendengar jawaban itu, lalu ujar Nabi Isa kemudian, masih ujar lelaki tadi, apakah pian kada memperhatikan wahai Isa, ujar lelaki tadi, wahai Nabi Isa, meskipun Allah menggugurkan daging-daging yang ada di awak ulun, tetapi pian perhatikan bukankah Allah memelihara lidah ulun sehingga setiap saat ulun masih bisa berbicara untuk memuji nama Tuhan. Artinya alhamdulillah Allah itu hanya menggugurkan daging-daging di awak, tapi kadang mengganggu daging ilatku ini, sehingga ilatku ini masih bisa bergerak untuk memuji nama Tuhan. Wa qalban ashkur, alhamdulillah nang buta tu mata ulun dia nang kada kau melihat, tetapi alhamdulillah hati ulun masih bisa mengingat Tuhan, hati ulun selalu menyebut nama Tuhan. Kayak apa baiknya Tuhan masih meninggali ulun lidah nang masih berzikir, hati nang selalu ingat. Maka Nabi Isa berkata, sodakta, ujar Nabi Isa, bujur ikam.
Justru karunia nang ikam dapat ini kada didapat oleh kebanyakan manusia. Sebagaimana memang ujiannya pun kada didapat kebanyakan manusia. Karena di minggu lalu kan kita sudah katakan idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Ai may yuridillahu bi khairan yusab minhu. Orang apabila dikehendaki Allah baik, Allah akan uji. Ujar Nabi Isa, hat yadak, sini tangan ikam. Ada orang tapi Nabi lah, orang sepalih kan kayak itu melihat tangan nang buruk disuruh Nabi Isa kan hat yadak, bawa sini tangan ikam, dipegang oleh Nabi Isa tangannya. Fana walahu yadah, maka digenggam oleh Nabi Isa tangan, diambil, dipegang. Tiba-tiba begitu dipegang oleh Nabi Isa memang memiliki kemampuan dengan izin Allah bisa menyembuhkan orang buta, bisa menyembuhkan orang kusta, bahkan menghidupkan orang mati. Nabi Isa. Inilah dengan izin Allah. Maka berubahlah lelaki tadi dengan izin Allah menjadi seorang lelaki yang wajahnya tidak ada orang yang elok daripada lelaki tadi di zamannya. Jadi bunga sih ya. Jadi mulus lagi keadaannya. Maka Allah balik keadaannya. Mulai seorang lelaki yang berhati luar biasa tetapi rupanya macam itu, jangan orang tuh buruk rupa jarang, diubah menjadi orang nang elok mana rupanya, belum lagi hatinya nang luar biasa bagus. Berarti lelaki ini menjadi orang nang zahiran wa batinan menjadi baik, zahir batin menjadi baik. Azhaballahu anhu ma kana bihi, maka Allah menghilangkan semua kesulitan zahirnya. Fasahiba Isa, beliau akhirnya menghabiskan waktu untuk mengawani Nabi Isa, wa ta'abbada ma'ahu, dan selalu menyembah Allah bersama-sama dengan Nabi Isa. Artinya mampu memandang bagaimana dirinya itu diberi ujian tetapi masih nang inya pandang nikmatnya aja terus. Sudut pandang begini pian kada mudah lah. Apabila Allah memberi kebijaksanaan kepada seseorang, hikmah, maka orang itu telah diberi karunia yang sangat besar oleh Allah. Orang bisa aja alim, tetapi terkadang tidak bijak di dalam sesuatu, itu terkadang bisa aja. Kebijaksanaan itu luar biasa. Kebijaksanaan, maka kita disuruh untuk berdakwah itu dengan bijak. Ada seorang syekh, seorang guru, kalau bahasa kita kan guru, membuat satu kajian, misalnya katakan pengajian dalam seminggu malam apa misalnya, maka ngaran orang di kampung tuh kesian, ngaran ada hajatan orang banyak tuh himung aja orang. Jangan kenang bermajelisan, bereokan, berpengantenan, bila melihat orang pinarami ketujuhnya kesian mengharungi. Maka ketika ada majelis inya pun ketujuh, padahal selama ini gawian minum juenya, jaka mabuk juenya, jaka judi juenya. Tapi melihat orang banyak datang ke kampungnya, himbongnya kadinya berjudi lahat orang bermajelisan. Nah waktu bermajelisan itu stopnya berjudi, stopnya minum. 4 jua mengaturakan parkir kayak orang. Wah beramian juga ketujuhnya, bubu kopiah juga. Wah akan parkir, akan bila haul ganal turunan keset. Maka ada sebagian orang yang kemudian mengkritik. Kenapa? Karena selama inya di majelis itu bujur aja bagus. Memarakirakan motor orang, mengeluarkan motor orang mulai parkiran, kemudian meratakan motor orang nang datang ke majelis, bujur juga. Panginya kada masuk ke majelis, di luar aja juga. Kemudian pas majelisannya duduk juga kasihan santayan mengopi, merokok. Maka orang mengkritik, ujar orang lelaki ini dipadahi ke guru-guru tuh nah murid pian masih aja 4 majelis setiap malam anu misalnya, atau hari anu, tetapi hari-hari lain masih aja minum, masih aja berjudi. Jaga bahasa kita tuh pian tagur pang memberi supan nang kayak itu orang majelis tapi masih juga minum, masih juga berjudi.
orang melihat guru aja nang malam anu tuh hadir manu akan parkir macam-macam tapi masih aja minum. Apa jawaban guru tadi? Guru tuh menjawab, ujar Sidin, alhamdulillah Sidin, aku bersyukur kepada Allah karena majelis ini ada manfaatnya. Kenapa? Karena dengan berkah adanya majelis ini, lalu inya hadir membantui di sini, maka jadi Sidin nang semalam inya tuh seminggu 7 hari mabuk, wah ini 6 hari izin lagi. Karena semalamnya libur nang malam majelis itu ada mabuknya, ada berjudi situ. Aku bersyukur lawan Tuhan atas karunia itu nah. Jadi sudut pandang itu tuh mahal. Kadang menyalahkan murid di hadapan orang banyak, tetapi tetap berusaha memikirkan kayak apa murid ini mau berubah. Dengan izin Allah pada akhirnya murid itu berubah juga. Ampe sekalinya kada lagi minum, kada lagi berjudi. Tapi kadangnya digentak mulai awal seorang hanya buka pengajian, hanya buka seorang pendatang di kampung orang, hanya buka pengajian. Lalu bukan nang pemabuk dari datangan langsung aja bingkas mulai awal. Saya sampaikan kepada penduduk kampung ini, jangan memberi supan majelis, jangan lagi minum minuman keras. Orang yang minum minuman keras itu terkutuk, hidup terkutuk, mati terkutuk. Oh ma, yang minum tuh kalian. Jadi tahuai memang di dalam hadis ujar Nabi la'anallahu al-khamra wa syaribahu, Allah melaknat minuman keras dan orang yang meminum. Cuma cara menyampaikan ilmu itu ada hikmah bijaksana tuh. Nah, dalam segala hal makanya Allah memuji ada orang namanya Luqman. Luqman itu al-hakim, Luqmanul hakim, ini Luqman yang bijaksana. Jadi kebijaksanaan bila Allah beri kepada seorang hamba, maka seorang hamba itu akan mendapatkan karunia yang sangat besar dari Allah Ta'ala. Dan mudah Allah memberi kita kebijaksanaan itu. Lalu kemudian wa qala maula ta'ala qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduh ya'lamuhu Allah. Katakanlah apabila kamu menyembunyikan apa yang ada di dalam dadamu atau kamu nampakkan, maka Allah mengetahui semua itu. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, dan Allah mengetahui apapun yang ada di langit dan yang ada di bumi. Wallahu ala kulli syai'in qadir, Allah Ta'ala kuasa atas segala sesuatu. Diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah, ujar Nabi, la hijrata ba'dal fath, tidak ada lagi hijrah setelah Fathu Mekah. Nah, alhamdulillah kita nih wahinina bisa beribadat dengan tenang di kampung seorang, mencari nafkah sama macam itu masih nyaman, tidak ada lagi. Tapi kalau orang dahulu itu berhijrah, diusir orang, disakiti orang, terpindah dari kampung, kita kada lagi macam itu, dan kada juga lagi menghadapi musuh kayak bahari. Tetapi justru jihadnya lebih berat dan dibutuhkan niat. Yang pertama jihadun nafs, yaitu memerangi diri sendiri. Lamun memerangi orang, menimpas orang tuh nyaman karena orang tuh di luar awak kita. Tapi amun melawan nang ada di awak seorang ini tengah memang jaka begaru paling nyaman tuh menggaru akan awak orang, hendak sampai rabit kulit orang kawa. Tapi mun sudah menggaru belakang seorang,
mata pula-pulas, apalagi nang paling sakit begaru nih bubuhan nang rancak fitness nang otot gana-ganal tuh nah. Itu paling sengsara kesian begarunya. Nah bilang takalang otot ke apa nah. Manu awak seorang nih alih. Tetapi memandang ma'anu orang nyaman. Jihadun nafs dan niat. Jadi ujiannya beratnya di mana? Karena pertama kita ini disuruh mengalahkan nafsu. Jadi nafsu itu dimatii kada kawa. Mana kawa nafsu dimati? Tapinya ditundukkan. Begitu kita mampu menundukkan nafsu, nang kedua kemana marahkan? Oh ditundukkan nafsu. Nang tadinya malam tuh bujur-bujur semalaman guring, makanya dikatakan dalam riwayat la tuksirin naum billail, jangan terlalu banyak guring di waktu malam. Fa innahu yaj'alu sahibahu faqiran yaumil qiyamah, karena terlalu banyak guring malam itu menyebabkan orang nang guring banyak itu akan menyesal di hari kiamat kira. Menyesal karena inya kehilangan waktu yang di situ Tuhan bertawar, mana orang nang minta ampun, mana orang nang bisa hajat, waktu itu dilewatkannya. Dan waktu ini waktu orang banyak beribadat. Jika kada kawa semalaman beribadat, minimal jangan juga semalaman guring. Lalu mau bangun mata, bangun lalu sembahyang malam, berarti menundukkan nafsunya sudah. Nah maka penentu terakhir adalah membujuri niat. Kenapa jadi sembahyang di waktu malam? Jadi ketika kebaikan itu dilakukan, berarti kita memang sudah menundukkan nafsu. Untuk nafsu ini menyuruh kita untuk gawian itu kada bagus, lalu kita tundukkan, ditahan, kada mau, pokoknya aku harus baik gawian, lalu mampu ditundukkan nafsu. Maka penentu terakhir adalah bagaimana niat kita melakukan itu. Kalau ternyata niatnya kada bujur, meskipun gawiannya bagus, maka kada bernilai juga pulang di situ. Maka kita sudah pernah katakan ketika membahas tentang bab niat dulu, niat ini dahsyat loh. Perkara yang inya sebenarnya perkara biasa aja itu bisa jadi hebat karena niat. Dan sebaliknya, perkara yang nyata-nyata hebat bisa rusak gara-gara niat. Nyata benar itu ibadat sebagian rusak gara-gara niat. Dan ada perkara yang itu kada ibadat tapi jadi ibadat karena niat. Contohnya nginum ini berpahala kada berdosa kada juga. Guring itu berpahala lah, berdosa lah kada. Guring itu sesuatu yang jais, jawas. Guring itu kada maulah berdosa, kada maulah berpahala. Biasa guring tak. Tapi begitunya guring, karena jam-jam setengah 11-nya guring, setumat. Dengan niat supaya ketika waktu zuhur kena waktu sigar, atau inya mandi jam 11 supaya aku mandi berniat supaya aku ketika sembahyang kena waktu sigar kau beribadat. Maka tujuan mandinya ini adalah untuk beribadat. Maka jembatan ini hukum ibadat juga. Tujuannya supaya beribadat nyaman. Berarti mandi ini adalah jembatannya untuk mendapat rasa nyaman tadi. Makanya ujar ulama di wasail hukmul maqasid. Maka mandi itu sudah dinilai ibadah karena niatnya tadi hendak menjadikan ini supaya ibadat nyaman. Maka mulai orang nang guring itu pun, guring itu jadi ibadat. Kalau guring itu diniatkannya, aku berniat dengan guring-guringnya pertama supaya ketika bangun awakku kena segar, aku hendak menolongi orang esok. Jadi aku perlu istirahat malam ini supaya esok bisa membantu orang, menolong orang, macam-macam. Jadi niatnya itu menjadikan guringnya itu ibadah. Matinya dalam guring itu, matinya dalam ibadah. Karena niatkan itu. Nilai ibadat guringnya itu. Tapi lah, nang nyata-nyata gawian itu ibadah, dinyat kada bujur rusak. Rusak. Datang ke majelis ilmu
Bagus kada? Bagus. Bagus banget, itu nyata banget ibadah lah. Tapi datangnya itu karena ada tujuan aja. Pas musim-musim caleg juga. No jar, supaya bubuhan nang di maninjau nih melihat Honda aja. Jadinya nyetor muha ke sini. Maka bagus gawiannya, tapi kada bujur niatnya rusak juga dari Allah Ta'ala. Hati orang tuh memang gak ada yang tahu lah. Kada mungkin juga kita katakan setiap ada pejabat datang hendak pemilu kada ikhlas hati, kada bisa juga pang macam itu. Tetapi setiap individunya tahu masing-masing, maka kita bilangnya kita datang tuh bujur-bujur niat. Makanya juga memang pian mulai wahini menuntut ilmu, jangan pas hendak jadi caleg aja nyari turun. Karena memang ilmu tuh dibutuhkan waktu pian karena jadi caleg. Kan kayak itu, ilmu tuh dibutuhkan, makanya dikatakan tafaqahu qabla an tasudu, pintar-pintar mengaji sebelum jadi pejabat. Karena bila sudah jadi pejabat pian sibuk kan bakal kawan ngaji lagi. Pian sibuk bila sudah jadi pejabat. Bila hendak menuntut ilmu tuh waktu lapang macam ini. Jadi kita waktu misalnya sudah jadi pejabat tinggal menggawi apa nang bahari dikaji. Sudah jadi pejabat hanya turun. Dasar terbanyak nang lihat itu banyak nang ahutnya juga daripada nang tetap bertahan mengaji. Ya kita maklumi karena sibuk, tetapi itu tadi bilingnya parak-paraknya ini cari perhatiannya ngaran wahini anu bang ngaran rakyat bang nang milih cakap bahari nang kayak bahari DPR aja milih, ada perlu juga nya datang anu karena rakyat nang milih mau kada mau baik. Wa qala alaihi salatu wassalam, innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah Ta'ala tidak melihat kepada fisik kamu, tidak kepada rupa kamu, tetapi melihat kepada hati kamu. Nah, lalu waqala ba'dul hukama, berkata orang-orang yang bijaksana. Apa kalau bahasa bahari itu apa? Bijaksana ini orang nyebut apa namanya bahari? Di dalam bahasa itu. Bijak bestari ya, apakah bahasanya itu? Di buku-buku luar bahasa itu. Berkata seorang bijak bestari ya. Bijaksana maksudnya. Al-ilmu badrun wal amalu zar'un wa ma'uhul ikhlas. Jadi ilmu itu ujar mereka bagaikan bibit. Ilmu itu adalah bibit yang baik. Tapi bibit yang baik itu kada akan menghasilkan apa-apa mun kada ditanam. Wah ini jar tahu lekam, ini durian, ini biji durian musangking. Jangankan musangking, hendak durian luwak anu kah? Luwak tuh kopi lah. Luwak tuh kopi. Anu musangking kadang harat tuh. Yalah. Nang larang harganya aja beda sebiji cuma 2 juta. Sebiji itu 2 juta. Ulala aja gitu 2 juta sebigian. Jaka nang durian biasa nang di pinggir itu kan harga 200.000, 150, 100.000. Ini 2 juta. Medehi kawan ikam bila makan ini 3 hari jangan behera. Yang ada 3 juta harganya.
3 juta. Nah, musangking bagus ini jar anunya apa bibitnya. Sekarang bibitnya dibanggakan ditanam gara-gara ada hasilnya ya. Maka kaitulah ujar ulama ilmu itu inya bagaikan bibit yang bagus, tetapi nya kada ada apa-apa mun kada ditanam, mun kada digawi, mun kada diamalkan. Makanya mesti diamalkan ilmu tadi. Nah, tetapi kemudian ahli hikmah itu mengatakan ketika kita memiliki bibit yang bagus, lalu kemudian kita tanam di tanah yang gembur, pada akhirnya kita harus memperhatikaninya 2 hal. Yang pertama adalah memperhatikaninya dengan mengairinya. Sebenarnya keikhlasan itu adalah perhatian. Diairi itu, kada bisa juga, kada diharagu. Tanam jangan diharagu, kada mau juga. Nang orang nanam bandih, ini beras Pak, beras yang bagus apa sih? Kalau mano anu kah? Mayas kah kalau mayas? Ini bahannya mayas jar. Tanam, jadi kawala langsung tumbuh aja. Kadang kawa dijaga dibanyui, yang selanjutnya dijaga dari hama. Tapi dengan adanya penjagaan tuh otomatis hama itu hilang. Maka penjagaannya itu adalah ikhlas jar ulama. Keikhlasan di dalam beramal itu menjaga. Artinya menjaganya dari berbagai macam yang bisa merusak. Kekeringan bisa merusak, tikus bisa merusak, burung bisa merusak. Maka kada kawa juga ilmu dituntut diamalkan tanpa memperhatikan batin. Jadinya masing-masing ilmu dituntut lalu mau beramal ini harus bujur juga caranya biar harat musangking tadi bahan, tapi cara nanam kada bujur kan luput juga. Cara nanam kada bujur. Harus bujur nanam. Nang ini tahan, nang bebanyu tanahnya, nang ini harus karing tanahnya. Nanam kurma di pehumaannya mau tumbuh. Kurma tuh ada maunya terhadap banyu. Sama nanam banih di Arab. Nya mau banih ke banyu. Kepali-paling. Cara menanam kada bisa. Jadi perlu ilmu itu kemudian mengamalkannya harus benar caranya, karena mengamalkan kada bujur luput ya. Pian tahu sembayang itu bagus. Nya bakait lah ilmu dengan amal itu bakait, kada bisa juga ilmu kada beramal, kada mungkin juga amal kada berilmu. Sembayang bagus kada, ibadat kada. Ini sembayang wah ini, mana kawa? Mana ada orang sembayang bersubuh? Bahasar sembayang, mana orang sembayang bahasar? Bagus gawian, cuma menluput caranya luput juga di sisi Allah Ta'ala. Puasa itu bagus, cuma jangan puasa hari tasyrik. Hari tasyrik itu haram, puasa sidin puasa. Jadi ada cara-cara apabila kita beramal tapi kada sesuai dengan syariat, luput juga bilang sesuaikan dengan syariat. Nah, ketikanya sesuai dengan syariat, penentu terakhir adalah niat di hati. Mudahan Allah memberikan kita selamat dan bagusnya niat di dalam melakukan amal. Maka ujar ulama fi ikhlasi sa'atin najatul abad. Nah, kita sembahyang itu lawas ke setumat. 5 menit katakan, tapi menjaga nang 5 menit di setumat aja jaga benar semampu kita aja. Amun nang kita kada mampu tuh Allah nang nolongi. Kita itu menjaga nang kita mampu. Jaka ibarat sembahyang itu berudu-udu bujur-bujur. Jaka baju pakaian jangan sampai benajis. Kita jaga dan kita mampu untuk menjaga. Masalah hati itu kita kadang-kadang mampu juga menjaga dari kelalaian. Maka kita serahkan kepada Allah menjagakan hatiku, sembari kita semampu kita menjaga batin tadi. Karena Allah tolongin nang kita kada mampu tuh Allah nolong. Makanya jar ulama bila hendak menuruti ulama-ulama tuh turuti nang kita kawa turuti. Nang kita kada kawa turuti itu jangan hanya memaksakan diri, karena biar Allah karena yang memberi pertolongan setelah kita menunjukkan etikat bahwa kita bujur-bujur hendak kayak itu. Makanya malam tadi kami ketika membahas kitab Ayyuhal Walad. Dalam agama ini ada 2 lah. Biar hati-hati jangan sampai samakan ini berbeda. Yang pertama adalah namanya tuh hayalan, mahayal, angan-angan itu dan cita-cita kada sama. Kita disuruh bercita-cita, tetapi yang cita-cita yang bujur tuh cita-cita yang disertai usaha untuk merealisasikan cita-cita itu. Beda dengan mahayal. Sidin berabah baling-baling aja ditilam sambil berokok. Ditilam berabah berokok mulai bisukan sampai asar. Mahayal.
Aku jisirin bininya mau sugih. Pokoknya jisirin bini minimal 3. Minimal 3 bini. Bini pertama bari Pajero. Bini kedua bari CRP. Bini keempat, bini ketiga bari Alphard. Hari ini mulai panas, hujan sampai taduh. Nya masih jalan lagi diranjang nah. Itu ngarannya mahayal. Begawi kada kayak pendak sugih begawi kada mahayal. Itu agama kada membolehkan. Makanya dikatakan dalam hadis itu macam zakat aja ya, kalau haji beri zakat kita diujar Nabi hadhihi innama hadhihi shadaqah la tahillu li ghani wala li dhi mirratin sawi. Ini zakat tidak boleh diberi kepada orang sugih dan orang miskin nang pengoler. Miskin, cuma miskinnya tuh kalinya pengoler. Iya tadi kebanyakan mahayal. Kuring jadi ranjang nah diranjang, menyebangun jo mau behera membawa rokok jo pulang ke WC. Mahayal pulang di WC. Sang pemimpin nah ini kada bujur macam ini. Agama mencela orang begitu. Makanya bila ada orang tuh lah susah, tapi dasarnya pengoler kan mau begawi, jangan diberi zakat itu. Kecualinya memang sudah berusaha untuk bekerja tetapi kemudian dia kekurangan, nah itu diberi. Besar orangnya pengoler. Nah yang kedua adalah orang yang memiliki cita-cita tetapi kemudian ini berusaha merealisasikan. Nah itu disuruh. Nah ini yang dimaksud di sini. Macam pian hendak bana tulak haji, hendak bana tulak umroh, tapi duit kedada. Tapi setidaknya pian buktikan kepada Allah semampu pian, beisi tabungan. Kayak misalnya Bang Dion, wah mau olah satu usaha, semangat berusaha. Ada apa jadi Bang Dion berusaha? Anu aja Bang Dion, aku nih di kampung itu masjid kesian aja Bang, jadi aku berniat usaha aku nih aku nak bangun masjid. Di atas kertas usaha ini bakal jalan, penghasilannya besar. Aku nak bangun masjid pokoknya di kampungku. Berapa anggarannya? 2,5 miliar. Aku nak menghimungi kuitan jar. Ada tadah kuitan aku bangun di masjid segan orang kampung. Sekalinya setengah tahun berjalan teungut banyak Bang Dion dilihat orang di Maninjau. Nah apa jarang dia teungut anu jar mikirakan masjid bang nangku bangun di kampung. Nah apa jarang hanya sampai pondasi jar gawian macet usaha dan sakit berusaha ini macet akhirnya pondasi naik. Bajorang kenapa anu itu bahas anu mikirakan ya Allah ngalihnya kayak ini jar hendak mana aku jar masjid tuku bangun tapi usaha macet. Jarang mana gerang masjidnya nah. Berapa lagi sih saja sekitar 1 miliaran lagi ya itu pusing mikirkan 1,5 miliar lagi. Anu dia nih aku kebelujuran alhamdulillah mun aku dasar proyek nah bulan ini jar proyekku jalan. Amun proyekku jalan itu ganan untungnya, lamun memang jalan aku kena nerusakan karena aku jar menduitinya. Terkadang bisa saja kita menjalankan satu usaha untuk satu niat. Terkadang niat itu terrealisasi belum tentu dengan jalan usaha tadi. Buktinya macet nih. Ternyata Allah memberikan jalan lain. Cukup kita berusaha semampu kita. Masalah kemudian menyempurnakannya itu urusan Allah Ta'ala. Kayak itu maksud ulun tuh bahaji. Ulun abah malah jadi ujar abah. Bila ikam jabah nabah haji, tunjukkan lawan Tuhan bahwa kita ini ada komitmen menuju nabah haji. Jadi jar abah waktu itu ikam ulah celengan-celengan. Jangan celengan lu celengan tuh ulun dilajari bukan pakai kaleng hongguan, pakai kaleng minyak. Kaleng minyak. Andak jabah ikam lem, ikam buka atasnya, ikam ulah garis, masukkan duit, sanggup ikam duit berapa, masukkan menunjukkan bahwa ini duit lu nabung pacang bahaji. Cuma jangan seminggu sekali dibuka, nuker rokok karena duit itu karena berokok itu disungkil, karena berokok itu disungkil. Kayak apa kita nambah haji? Tunjukkan bujur-bujur. Terkadang pada akhirnya tiba waktu bahaji duit ini bisa kada tersentuh. Amun sehari seminggu memasukkan 5.000, memasukkan 7.000, kebilah natulak. Tapi itu kan sekarang menunjukkan kepada Allah ini nak kesungguhan kita hendak tulak. Biar Allah kena menyempurnakan jalan tuh urusan Tuhan kalau seseorang mikirkan. Nah makanya itu aja pentingnya niat. Kalau niat itu bujur pian, lah kalau niat itu bujur Allah akan sempurnakan. Berapa banyak orang-orang bahari membangun pondok pesantren tuh maaf kada karuan bentuk pondok pesantren tuh. Kada karuan bentuk. Tapi niat sirin itu udah bagus membangun itu.
meninggal sih kalau bang kada putus ada sampai hari ini menjadi besar pesantren itu. Kenapa? Karena urusan Allah yang menyempurnakannya. Kadang. Jadi kadang mesti harus bagus di awal, hanya bangun langsung megah, langsung mewah, tapi bisa putus di tengah jalan. Karena apabila inya bujur ikhlas karena Allah, Allah yang akan teruskan itu. Allah berikan kita keikhlasan itu. Wah, mau melihat bahari biar nang kaya ulun melihat biografi manakib pendiri Pondok Pesantren Al-Falah. Badi orang mobil, ini mobil gue segan pian alim orang. Segan aku aja dan iya. Berarti ampun gue sih dan iya orang ampun pian kan dibari pian tuh. Mun ampun ulun ini pinjami kan ya. Mun ampun pian ini dibarikan. Hanya beberapa hari jual sih untuk. Karena sini memikirkan pondok tuh nah. Jual sini tukarakan sini bahan-bahan mau pondok. Coba wah ini lihat pesantrennya. Dahulu Jepang bilang berjuang mama anunya. Wah ini sempat pondok pesantren itu kebakaran. Besar kebakaran mama habisi asrama. Halat 2 tahun 3 tahun aja wah ini di tempat yang sama tuh asrama lebih megah lagi berdiri. Api itu hendak menghabisi, hendak menghalangi orang menurut ilmu misalnya. Tapi Allah kada mau, Allah sempurnakan. Nang asrama buruk hilang, asrama baru datang. Jadi ketika awal itu sudah dia dengan niat ikhlas, maka urusan Allah yang menyempurnakan di kemudian hari, yang menjaga itu. Pendiri meninggal, anak cucu meninggal, tetap ini berjalan karena Allah yang akan jaga. Nah itu. Kalau bang kemudian pesantren-pesantren macam itu nang kayak di Darussalam di mana-mana nang guru-gurunya sudah meninggalan, apa kekurangan guru, karena pernah kekurangan guru bahkan menyebar guru kemana-mana. Pesantren yang diberkahi oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau dipikir-pikir apakah orang-orang alim di sana meninggal kemudian di sana kekurangan guru, kada pernah kekurangan guru di situ. Malah menyebarkan guru kemana-mana kampung. Nah ini buah keikhlasan. Mari kita belajar dari situ, Allah memberi kita keikhlasan itu. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah kita lanjutkan minggu akan datang dengan izin Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allah mastur uyubana wa uyub ma'alimina alladhi barakatu ulumi man Allah majal juman jum'an marhuma tafarraqana min ba'di tarkan ma'sum rijal fina wa binna wa ma'ashkina wa mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.